Siyawacela namagosa karhulumente ukuthi xa sifikile ezimali zizawunceda abantu, masincede abantu. Umphathiswa wokuhlaliswa koluntu uThembi Simelane uchaza umonakalo oshiywe zizikhukhula zakutshanje eMpuma Koloni njengeyona ntlekele imandla. Ukuthethe oku ngethuba lenkonzo yesikhumbuzo yamaxhoba ezizikhukhula eMthatha namhlanje. We'll be seeking opinions of different sectors of society as to, is there a need to form a political party? That is the first question that we're going to ask. uFloyd Shivambu utuselilungu le-MK Party nangona esithi uza kufaka nemilomo nabemibeli loMzantsi Afrika ukufumana umkhomba-ndlela ngomba wokusungulwa kweqela elitsha lezopolitiko. Your victory has changed the narrative about South Africa internationally. Isaqhuba imibhiyozo yeqela leProteas emva kwempumelelo yalo yokubetha iAustralia kumdlalo amagqibela kankqoyi kwendebe yehlabathi yemidlalo vavanyo kwimpelaveki edlulileyo. Sinamkele kwindaba zethu andamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Umphathiswa wesebe lokuhlaliswa koluntu uThembi Simelane uchaza umonakalo oshiywe zizikhukhula zakutshanje njengeyona ntlekele emandla eyakhe yathwaxa iphondo laseMpuma Koloni. Simelane ukuthethe oku ngethuba lenkonzo yesikhumbuzo yamaxhoba ezikhukhula eMthatha namhlanje, ukanti kuzokuthi kangoku imisimba engama-92 eselifumanekile nanjengoko kusaqhutywa nokukhangela eminye. Usuku lwanamhlanje lubhengezwe njengosuku lokuzilela amaxhoba nasweleke ngethuba lezikhukhula kwiphondo leMpuma Koloni. Namhlanje bekubanjwe inkonzo yesikhumbuzo nehlonipha abo baphulukene nemiphefumlo yabo kwesi siganeko, kwakunye nokubopha amanxeba entsapho. Umphathiswa wokuhlaliswa koluntu uThembi Simelane ebengomnye wabazili kule nkonzo yesikhumbuzo. We're deeply saddened by the horrific human tragedy. We have never seen the calamity of the proportions, at least in some of our lifetimes. Usimelane uthe kukho inkqubela phambili ukuzinzisa impilo zabantu abachaphazelekileyo. We are continuing as government to intensify our response with the recovery efforts as government, and we can confirm that we are gradually making progress. It is usually good for government to make progress. Sadly, this is not the progress we want. We don't want to count more numbers of people who have departed. But we appreciate that it is important for our families to find closure. Abamele njengenkulu baphathiswa eMpuma Koloni umlungisi Mvoko uthi abo baxeleshe ukuzithaphulela kwemali ezibekelwe ukuncedisa kule ntlekele abazulenza ixesha. This tragedy should not and will not be used as a get-rich-quick scheme. Apho khona abantu bafuna ukwenza imali, bayibone imali ngale ntlekele. Any funds dedicated to it will be used prudently to help our people rebuild our lives. Siyawacela namagosa karhulumente ukuthi xa sifikile ezimali zizawunceda abantu, masincede abantu. Konke okutya kunceda abantu, makuncede abantu, kungayi kwezinye indawo. Kungabikho bantu bazazithaphulela kokutya. Umvoko uqukumbele ngelithi umonakalo odalwe zezizikhukhula uqikelelwa kwi-4 billion zeranti. Ukanti intsapho ezingaphaya kwe-4,000 zishiyeke zingenamakhaya kwaye ezinye zazo ziphulukene namalungu kule ntlekele. Kusenjalo nangona iintsapho ezininzi zilungiselela ukungcwaba amalungu eentsapho zawo ezibhubhe kwintlekele yemvula eyenzeke eMthatha, kusekho iintsapho ezisakhangela amalungu azo. Usapho lwakwambelesi nesele likulungela ukungcwaba luthi alufumani kwancedo lokulungiselela ukungcwaba kurhulumente wephondo. Siqonqozile ke kumasebe karhulumente sicela inkxaso, kodwa ke siaplayile for ii-vouchers kodwa sikazifumana up to. Usapho lukasimbongile nomntwana lusafunisa ngomntwana walo
nongomnye wabafundi ababekhwele kwisithuthi sabafundi esakhukulisekayo. Andiva mnandi tu. Ingathi uba ndingamfumana kungangcono. Ndingamfumana ziqonda uba ndingaze ndibe right. Khangeleka sifika eDikolina sekukho abantu abasigezelayo basibuza basifuna ntoni besithiwa abantu balapha na kutheni sokhangela emizini yabo kanti besiyama namapolisa ne-TLB ngekungakanga bekhona into ezawuthi bekhona abantu abasigezelayo kuyo yonke leyo kukhangela kwethu sinengxaki silahlekwe ngumntwana. Iphondo leMpuma Koloni namhlanje libambe inkonzo yesikhumbuzo yabantu ababhubhe kwezi zikhukhula zemvula. Lo besakubanga usosiba jikelele weqela le-MK Party uFloyd Shivambu yibethelele into yokuba akasoza lahle kweli qela le-MK nangona kukho ukruthwa-kruthwano langaphakathi. LukaShivambu bebambe inkomfa namajelo endaba ebutsheni bemini namhlanje kulandela marhe ebethe ndi ngekamva lakhe kwiqela le-MK Party emva kokushenxiswa kwisikhundla sikasosiba jikelele lentetha zakutshanje zikamongameli weli qela uMnumzana Jacob Zuma kwimibhiyozo yosuku lolutsha ngoMvulo. Bekuthendi amahumhumu wokuba uMnumzana Floyd Shivambu nabesakubanga usosiba jikelele weqela le-MK Party uza kubhengeza iqela lakhe elitsha lezopolitiko namhlanje. Oku kuza emva kokuba lo kaShivambu ethe wakhweba amajelo endaba nalapho ebesithi uza kuthunga injobe bandla ashukuxe yonke imiba edlumzi kweli. Ulibekela tsala ke elokuba kayindawo kwiqela le-MK Party nangona kubonakala ngathi patyalakile ibhobhile phakathi kwakhe nenkokheli yeli qela uMnumzana Jacob Zuma. I will not resign. I said I will never resign from Umkhonto weSizwe. And I still stick by the decision and the communication that I made that it was the best decision ever to join Umkhonto weSizwe. Lo kaShivambu uthi uza kubamba indibano namacandelo awohlukeneyo mbombozone kweli ukushukuxa umba wokusungulwa kweqela elitsha lezopolitiko. We will be seeking opinions of different sectors of society as to, is there a need to form a political party? That is the first question that we're going to ask. That if yes, what should be the values and principles of that political party? And what should distinguish that political party from the existing political parties? uShivambu uthi uMnumzana Jacob Zuma urhanqwe zingcuka ezambethe imfele zegusha nezineminwe emide ezijonge ukusebenzisa gwenxa imali ye-MK Party. Withdrawal of not less than 7 million rand every month from the organizational coffers. That is what divided, and that is what, and we're talking about this because we raised it internally that stop what you are doing. And there's no TG who has resigned as Umkhonto weSizwe. All of them were removed to then deal with scoundrels who surround President Zuma. Lo kaShivambu ukhwele ezehlela nakwiqela le-ANC ne-EFF esithi i-EFF ilawulwa ngeqhudu ngelixa i-ANC yona ingenamkhondo ulandelekayo. Asothukile amaxhoba engozi yebhasi nesigadle yenzeke kwindlela R34 eFryhead KwaZulu-Natal ngentseni yangoLwesibini. Le ngozi yasuba imiphefumlo yabalandeli be-EFF abalishumi ebebevela kwirali yalombutho yokuqaphela iJune 16 ukanti intsapho zisalindele ukuva ngonobangela wengozi. Ukuphaphama kwami ngaphaphama ebhasini kwasekugcwele intuli. Sekuphihlike amawindi nje ngiphaphama. Ngaphuma ngewindi ngavuka nje mina vele ngase kuyingozi ngivuka ngiphaphama ngaphuma ngewindi yathi ngiyacheck ngale ngaphandle esifica abantu balele phansi ke. Uninzi lwamaxhoba luthi lwalulele ngethuba kusehla lengozi xeshikwenu uDumisani Zwane yena isithi wabona yonke into eyenzekayo. Udriver wethu ebhasi uyena engimbone benephutha kakhulu lapha ngoba into eyenzakalileyo uye wa-overtake i-truck. Emva kwalapho wafuna ukuthi abese ayindlula futhi le truck naye ngokwakhe. Kusho ukuthi angazi ukuthi ube namuphi umqondo ngoba indlela overtake ngayo overtake endaweni embi eyijika. Umalume eNtwazana eneminyaka eli-19 uNtombi Ndlovu osweleke endaweni nomhlobo wakhe oneshumi-7 leminyaka uAmahle Zulu uthi kuvakala ukuba umqhubi webhasi nguye unobangela wengozi.
ayinabade sinabo nje izolo le danti emoshane bakhale ngokuthi udrava ebhasi abememtshela ukuthi musuyisika lelo ngoba ngeke kusendlulu kwendlula imoto encane yabantu babamtshela udrava ebhasi hayi ilo zaseyitholana phezulu kunebhasi esayidini yasilimaza laba bangapha esayidini bagcina beshona kabalimala abanye. Intsapho zona zithi amaxhoba zakudinga ululeko lomphefumlo. Yes, they really do, because like they're traumatized, like really, like they can't even sleep. That's how it is. Like I have to like be near them so they can sleep. Try and like take them out of the conversation, talk about something fun, you see. But like it's really traumatized. They need like professional help. Gambela usaqhuba uphando ngonobangela walentlekele ngelixa namalungiselelo omngcwabo eqhuba nakubeni lungekaxelwa usuku lokufihlwa kwamaxhoba. Umbutho we-Action SA namhlanje ubamba umngcelele ngaphandle kweofisi yomphathiswa wezobulungisa ePitoli unyanzelisa ukukhiqwa kwenhloko yegunya abantu lezotshutshiso Advocate Shamila Batohi esikhundleni sakhe. Lo mbutho ukholelwa ukuba lo kaBatohi uyaphanza kubunkokheli bakhe. I-Action SA ithi sele zininzi intanda kwigunya abantu lezotshutshiso itsho imemelela ekususweni kuka-Advocate Shamila Batohi kwesi sikhundla. Ukungatshutshiswa kwabo babandakanyeka kwisihelegu saseLily Mine yenye yezinto lo mbutho wenze ngazo umzekelo. Our fellow South Africans went down a mine just over 9 years ago. Innocent South Africans, Pritin Kambule, Yvonne Munisi and Solomon Jirenya, left home, going to work. Just after 8 o'clock, they disappeared. 9 years later, this government, including the NPA, are refusing to prosecute those responsible because a public inquiry was done, an inquest was done. They have actually discovered that that container did not collapse because it was an accident. We're the murder capital of the world. Our own president went to the United States a few months ago to go and expose us that here in South Africa, we don't only kill farmers, we kill everybody. You remember that? Now you can imagine the impact of this. Now if you're an American or you're Australian or a British, can you come and visit this country on holiday? In a country where the president in front of the international media, he says, no, this misinformation peddled that South Africa is committing crime. Ukanti Advocate Batohi uphantsi kwexinzelelo lwamaqela aphikisayo ukuba ashiye kulo msebenzi ngenxa yamatyala angazange atshutshiswe njengebholo lokubanjwa ngobhongwane karhulumente kwanamatyala aphathelene nokubuyiswa kwabantu kwamanye amazwe ukuba baze kuxoxa amatyala abo kweli. We want her suspended and we want a deep dive investigation into the NPA. We don't want them to fire her now because she'll go to court and she'll contest being fired for the next 6 months until she retires and then, oh God, we want her investigated and we want the NPA investigated now. You know, the problem with the prosecutions and the prosecutors, many of them are not trained, many of them are not skilled. Skilled lawyers and skilled advocates run rings around them in the court. Kambe uza kuvela phambi kwekomiti yeScopa eParlamente nalapho kulindeleke ukuba achaze ngobume bokutshutshiswa kwabo bajongene nezityholo zorhwaphilizo. Ikomishoni eqaqambisa nekhusela amalungelo amasiko inkolo kunye nelwimi ivule ityala ngakuMichael Swain ongumlawuli wombutho we-Freedom of Religion South Africa kuquka nalo mbutho wakhe kwisikhululo samapolisa eHillbrow eRhawutini ngokusasaza iingxelo ezingenabunyani nge-CRL kunye noSheryl Zondi okukuvele kwinkomfa nonondaba nebisingethwe ngulo mbutho kunye noSheryl Zondi eRhawutini namhlanje. Usihlalo wekomishini yamalungelo enkcubeko inkolo nelwimi unkosikazi Thoko Mkhwanazi Xaluva kunye noSheryl Zondi babanga ukuba umnumzana uSwain ebesoloko ebathuka kwaye uqhube wathi uSheryl Zondi wafumana imali elinganiselwa ku-1.5 million kwikomishini yakwaLotho nto leyo kaXaluva ayikhabe ngazo zombini. To mislead Parliament is a criminal offence. Parliamentarians, especially the chair of the committee you are presenting to, has a duty to go lay charges against you.
So for the past 6-7 years, Parliament has never laid charges against me, and I don't have a clue what he's referring to. uXaluva uthi umnumzana uSwain kufuneka ajongane nengalo yomthetho kwaye azichaze zonke iingxelo ezingeyonyani azenzileyo kwiqonga lakhe lonxibelelwano. We want him to be in court and to explain all these things, that he controls the president. He determines who gets appointed where. He's got 21 million people backing him up. He knows that I've got a conflict of interest that I don't know of. Ezithethelela uZondi uthi isente nganye esetyenziswa sisiseko sakhe iphuma kumvuzo wakhe. I signed as a witness, not as a beneficiary. I've never received any funds from the National Lotteries Commission or any funds whatsoever from any commission. This might come as a shock to some people, but I actually have a job and a boss, and I work for a living. So everything that the foundation has done has been funded by that job. Iinzame zethu zokufumana impendulo komnumzana uSwain malunga nezityholo azizange ziphumelele. Isaqhuba kweli imibhiyozo yeqela leProteas emva kwempumelelo yazo yokubetha iAustralia kumdlalo amagqibela kankqoyi wendebe yehlabathi yemidlalo uvavanyo eLords eNgilani kwimpelaveki edlulileyo. Umphathiso wezemidlalo umnumzana Gayton Mackenzie uphinde walothulela umnqwazi eliqela ngalentsasa ngethuba lisamkelwa kwiofisi kwaSuperSport eRandburg ngelithi liwuqaqambisile uMzantsi Afrika kwihlabathi. We appreciate you and thank you for what you've done, and your whole team that works with you. Thank you again. Then I will come to the players. I'm going to tell you something that no government minister would ever say to you. We in South Africa, I want to show you what you want, what this victory has meant to us. We've been dealing with the issue of being accused of a genocide. We've been accused of that, and we've been hitting on fires, even in the White House. And I stand here today to tell you that your victory has changed the narrative about South Africa internationally. For the first time, because this government did check all the headlines. For the first time, the headlines are about the champions that we as a country is in South Africa. So for that, I want to thank you. I want to thank each and every one of you. Driving in here, I saw Makaya and Tini. And I want to say to Makaya and Tini, it's because of you that never came out of women. Can you please tell Makaya and Tini? Nansi Zulu noThabile Makhaphela. Manibabekazibini ke kuwe Madikela noma Mzangwa kwiqonga lendaba ndibulise nawe mukeli wam apha ekhaya ndikwamkela kaloku edeskeni yam yeMozulu nake bethu igama lam ndikuThabile inzwakazi yabathembu mvanje kaloku yenjenje bethuna iMozulu masifuleni kaloku ngokuphawula ke bethuna umfanekiso wokuqala nayo kaloku ogcinisa ngamandla ke futhi kwiziganeko zeMozulu apha eMzantsi mvanje lokho kuqonge kamnandi kwindawo ezininzi nje apha embini napha kwelaphondo lonke laseFree State ngamandla futhi kuncam yalo ndawo kaloku ezifana phaya koVelcom ekseni ewikhona enkwanka nomoya obhudlanga uqatha phaya ekseni futhi bevuswa ngo4 degrees baqhubeke bekelwa umfutho emva kwedilala yangomso bayivale bayisonge kamnandi lamini phaya kucongile ngeshumi nje elikhetho sisibhozo wona ke mbukeli amaqondo wakho kaloku aphansi naphezulu kuqala niphondo phakala kempuma koloni futhi zonke nilapha phakala kakhulu kolaphondo Alvan Jamestown eQueenstown futhi ngabanda kakhulu phaya ngaye la -3 lo meko semandundu kakhulu lapha kaloku komthatha bevuka ekseni ngo5 degrees kanti ke baphila ngolhlobo bona phakala kolaphondo futhi eliseFree State ngamandla ke mbukelo wami futhi kwincam yalo Ficksburg isemandundu kakhulu la meko phaya la -3 nazo zonke nje ezanginqi ezikufuphi nalabandla bani mbukelo wami ekhaya xa sihlabela mgama ngokubanzi phaya ephondweni lasentshona koloni ngamandla futhi kwimpuma yalo qaba
kwaba ngamafu phaya ekuseni futhi koBeaufort West bevuswa kaloku ngula 2 degrees no 17 degrees phaya xa bezawulala ngomsozo baphile kanje phaya ephondweni elise-Northern Cape ngamandla futhi kumantla koKurumane ekuseni futhi ngo-3 degrees kubanda impela futhi koKimberley kwakhona futhi bevuswa kaloku mbukeli wami nguye la 2 degrees ngexesha labo lasekuseni mbukeli nansi kaloku imozulu phaya ephondweni bethuna elise-North West ngamandla futhi amazantsi wephondo koFryburg ekuseni nokucacuke kamnandi futhi emva kwedilala bavela kamnandi lamina bo futhi ngaye la 21 degrees ngorhatya langomso nansi kaloku bethuna futhi kwakhona imozulu ephondweni eRhawutini ngamandla ke kwincam yelo phondo futhi koThembisa Johannesburg naseBonkonspruit ngo-8 degrees ngexesha labo lokuvuka ekuseni basinyuke njalo futhi ngokubanzi phaya ephondweni eliseLimpopo ngamandla ke mbukeli wami kumbindi kwelaa phondo futhi Polokwane ekuseni ngesibhozo Thohoyandou noko kube bhethe kakhulu phaya ngo-10 degrees naphaya eMusi nakamandi bevuka phaya licwengile ilanga yonke lantsasa yangomso sehle njalo ngokubanzi kwakhona futhi phaya eMpumalanga ngamandla phaa koSikhukhuza ekuseni futhi ngo-12 degrees naphaa kwincam yelaphondo ko-Ermelo ekuseni khona inkwankca njengephi ngesithandathu mbukela ekhaya ndiyayivala mna ndiyayisonga phaya kaloku ephondweni laKwaZulu Natal ngamandla futhi kumantla wephondo Khongolo ekuseni ngo-9 degrees naphaa kwincam yephondo Richards Bay ekuseni ngo-11 kokugqibela Vryheid ibe ngu-13 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyole Kamnandi mawethu.